Камбайны селекцыйна-гібрыднага цэнтра «Заходні» ў палі выйшлі 3 дні таму. Першым пачалі прыбіраць рапс. Ім у гаспадарцы засеяна амаль 600 гектараў, 10% з якога прыйшлося перасейваць. У календар аграрыяў свае карэктывы унесла надвор'е. Вызначальным яно стала і для ўрадлівасці. Урожайность составляет 28 центнеров. В общий вал намолочено почти 800 тонн на сегодняшний день. Да, конечно, урожайность наполовину почти меньше прошлого года. Мы где-то недополучим по сравнению с тем годом около 700 тонн рапса. И по высокопродуктивных стеблям их гораздо меньше. В том году насчитывалось на каждом стебле 12 высокопродуктивных, в этом году только 9. Тут видно вот последствия вот этой жары, вот вы видите, к чему вот они привели. Вот какая ситуация, например, вот здесь, и какая ситуация туда дальше. Назіраецца падобнае і на іншых палях. З дня на дзень у гаспадарцы пачнецца уборка азімага трыцікаля і пшаніцы. Зерневыя пайшлі ў рост, але, як адзначаюць аграрыі, колас не наліты. В этом году вот мы пересеяли около 100 гектар зерновых. Общий наш недобор все равно в этом году составит около 3000 тонн. Это для нас очень, очень ощутимо, так как это все зерно идет для нашего свинопоголовья. Недахоп вільготнасці востра адчуваць і ў Іванаўскім раёне. У гаспадарках прымаюць меры, каб выйсці са складанага становішча. 1290 гектаров у нас в результате засухи, можно сказать, не погибло, а основная масса из которых повреждены и переведены в кормовую группу и убираются на корма. Папярэднія вынікі сёлетняга жніва робяць аграрыі адкрытага акцыянернага таварыства «Снітава Агра». Надо убирать посев раньше, потому что мы можем потерять больше, если будем ждать ну, те, скажем так, сучки, которые не созрели. Ну, центнеров за 40 мы имеем, ну, думаю, что на том поле получим. Валовый сбор будет на уровне 700 тонн, минус 100 тонн. Эта цифра не критическая, потому что, учитывая то, что июнь и май месяц практически без дождей, я считаю, что сравнительно неплохие условия. И результаты, вернее, которые мы сегодня имеем. Унывать не надо, все сделано. Вот я говорю, первые пробные озимую пшеницу молотили, уже начали мы убирать. Под 50 центнеров дает. Я думаю, это неплохой результат. Усяго ў вобласці пацярпела чвэрць усіх пасеваў. Гэта каля 58 тысяч гектараў, 17 тысяч гектараў збожжавых загінула. Валавы збор зерня цяпер чакаецца на 20% менш леташняга. Сегодня принято ряд мер для того, чтобы снизить вот этот недобор зерновых культур. В частности, дополнительно проведен сев кукурузы, которая будет убрана на зерно, а остальное пересевается у нас однолетними культурами, поукосными, редькой масличной, пайза, проса. Вот такими культурами, которые еще на сегодняшний день могут сформировать урожай на будущее для восполнения вот этого недобора зеленой массы. Зараз у вобласці завяршаецца уборка азімай свірэпіцы і азімага ячменю. Масавая уборка збожжавых пачнецца праз тыдзень.